Horas mari kita buat parang dia putar raja sila sa bunga suara terpuk nama raja tu sila bolak. So ni mah dihamu damang dainang penggemar ni konten porumada do tarobo na arong di luat tahun. Materi na pinasa ni bidang ada do tarobo ima molo sada ina mabalu alai nunga mararak marburu muli mamusek inaon tu bawana asing. Jadi pokok bahasanna molo pangulihonana ina taon sian anakna parjulu isiro nama jalo ulos pasamot napa duahon molo muli ma boru ina taon sian boru ni amatana parjulu isiro nama jalo sinamot alani i pinasa ma tu bidang adat do tarobo asada sido patorakon partikenon pinasa ma tu pudepen si aloho boru siegian partikenon molate ma Horas mari kita peparada puta raja silai sabungan siwalu tupuk namar haujahat tu silalahina bolak horas hobar tu materi nari pasahat niamat ketua nakin ima molo sada ina naung mabalu nung marianakon molo marhamuliam mo sa inataon sada bawa nasi na suadong garis keturunan na tuamat si parjolo molo marhasohotan yanakon na isa do si jalolos pasamot manang pamuli hobboro pahuta hobboro siana matta si parjolo isedo si jalo sinamo dihamu amarami saluhutna amat taraja kita makatai di bagasan adat habatahun tu unang tapadumu tu akka ajaran hapersiauta oleh kita tabatasi pakatayot tahun di adat habatahun ni oputta si jolo-jolo tubuh naung di pasatu kita adorang solau kita tu pokok materi jumolo jolo di patorak kami ima udut ni aka parsiajarata di ari-ari nausalpu ima taringot mangabia dohot makapi molo mangabia takas ima sada ina naung mabalu dan itu muli muse tu lingkaran keluarga ni amat si parjolo tuanggina tu hahadolina bahkan satu garis keturunan nadong garis keturunan iman dari wakon mangabia jadi dangarong bison runtut akka pertuturan ale molo nama kapido ya inaon marhamulian tu sada bawa na suadong garis keturunan na asita bedaud damangna ido bedari nama ngabia dohot nama kapi molo perdumuanna jelas dua ama sada ina ido perdumuanna asita kasate amangate sada konsekuensi ni adat di Hitabata molo marhamulian inat tahun tumargarasi asa dinggan di bagasan adat oneng marhasotan manong marhamulian tu bawa nasing jumolo di pasar pago-pago raja ima tu natorasni amat tasi parjului dah di pasar pago-pago raja artinya bahwa nunga sahibe hubunganna tu keluarga ni amatta si parjolo sada konsekuensina da perlu ate bototta jalan kota gasdol adong nama dokon adatinon fleksibel manang adat itu dinamis nah toho
Da, adat itu dinamis. Alai molo taringot on dan dinamis on nunga sada patokan on. Molo nunga di pasahat imarat kipago raja inon. Jelas hubungan ni inat tahun tu keluarga ni amat tanah perjolei itu putus. Dengan umai hubungan lah. Termasuk tu akka tubuna sian amat tasi perjolei secara adat dengan umai. Dengan umai hubungan lah. Ate, molo di bagasan adat. Dangna misalnya holong manangna dia dah. Kita mah katai bagasan adat. Nah, alanido aseta kasta moto isarara hobar tu judul nari pasat na mata ketua tanah kiningani molo pangulihon anak manguli ma anak sian amat tasi parjoloi berarti otomatis dang berhak be inat tainon majalo ulus pasamot ino kan dang berhak be alana nung napatibo parit ni halak asetak kaset ya mga de nah so ni dong se molo muli manang marhamulian boru sian amat ta si parjoloi inatta naung marhamulian tu margana asing nakingani dang berhak be majalo ima sinamon ate nah adong deba sukun ditikki mudding amat tahun do inat tahun marang nasirang maningon dagido marang dang be manguli muli ma misalna inat tahun tumarga nasi sudiak katubunau di jolona bana pagudakon bana permuruh-muruhon bana pasikolahon bahkan bana sampai mangalului karejona sudah mah inat tahun dan itu mau secara kemanusiaan kan sasitona psikopatas no alana baguda gijolona ipasikolahon mo se ibay mo se karejo laos ipangulihon mo se marangi muli se jolona mo se burunao dan itu mau secara kemanusiaan kadang pantas si kondurnian inat tahun nian alai molo kita makatai dia ibagasan adat Batak dan berhak inat tahun ate dan berhak atau sungut dia do balas jasana ya molo balas jasana ba mau dong balgani rohana mga lihat tuah kainat tahun naturasna inat tauba ile asilianonna ile jebuna ile kepeng ile mobilna do akalan nasi ido cara nino ate nah molo dikitar pasu-pasu ino misalnya mana ya dia sungkem aja permisi wa makna molo istilahna molo sungana Jawa sungkem marodo sara-sara yo jolo idapot to naturasna kan ya di situ ale molo bagasan adat dang boy atau semudiro widoro inatai tulau nai molo misalnya ulau ni anak siapa batasi parjuli widoro buiro siapa orang dise sian orang di hula-hula anak idot sian orang di hula-hula anak alemo na berhak majalo si jalon dan berhak dan si jaga. Ima molo kita makatai dia ada Batak. Nah, dan sehali dua hari nama seseorang hitung-hitung mungkin ate baru-baru opera tapi gitu banyak tato dia ke media sosial terjadi di semua ate. Nah dan atus di para datu cuma gawe adong saling tarik menarik
Nah, isero na salah di si. Basa sampai terjadi na sohonir di mga jana. Totunuangan akkaraja panuturi man. Akkaraja panuturi sen horong na. Dan gitu. Nah, di sitar burtik siulau ni ipasato akan tua-tua manang samargana gian, manang tuamatan gian, manang tumargani sida si ketakas dapat orang onna. Bahwa hamu inang nung patibo parik di margao. Dangadong be hak muna di nyong ditubuni amat perjun. Setakas. Ino natural na ituturi do ini. Unang terjadi songon namasa berek di mga jana terjadi tarik menarik. Aurun lebih berhak. Padahal bana unga marhamuliat tumarga nasik naso adong hubungan garis keturunannya. Dia anda berjulu. Setakas hati yang mengate. Jadi omba kita akka peparanyo putar jasilesa mo terlebih kita di tim adatta di forum adatta naroh sekretariat to. Sikap tegas do kita manuturi dang marperi. Una kita makatai sian segi nasi, sian segi agama, sian segi holong, sian segi doakan asik alai kita makatai masian segi adat tonani oputta jolo-jolo tubuh molonunga marhamulian ina tahun tu margana asing dang berhak beno molo adong akka ulang adat di keluarga ni amat na parjoloi atak kasa dia mga nah jadi nakin nunga taralus adong alus ni ima topik dari pasal ni amat ketua tak. Jadi isu nama jalo, tertunu angin nama jalo ulus pasamot, amang udana, amang tuana, ido, amang udana, amang tuana, ido, anak ni abang daro, anak ni anggina daro, anak ni hahana. Songon itu nang majalo sinamot, dah gitu. Bui tuhitona nong marumah tangga ate na jelas dangarong hak ni inatai medisi alana inatai nunga pati bohon parik ni hala unga margara asing be dang margani amatta na parjului imara na perlu sifat orang nami jala tegas idokot adati dinamis ada yang ngotaringotinon dan dinamisi statis desi nunga harga mati ate imana boy di patora kami ate tungarong na hurang takas di panareon nami mana hurang atus pertikero di pasar time itu abu buti pak mulai tema di bidang taroboh Yeah. atau partikia tuami jadi dengan suku siap kami moro nakaningan mangulima anak ni na tahun sian amat tanah berjulu nama jalo urus pasawut ima amang udana gua morodam amang tuana manang artinya iso molo abangna mangna anggina buro majalo mulai deh mulai teh bi amat ketua nami teh jadi tersono nate isero nama jalo los pasamoton iko nama udana do manang amang tuana do manang buido abangna arong do dewa molo songona untuk napatas jam akka tarak bapa mak tarak natu tua alai adong do sono sendiri mak dan itu nama jalo ulus pasamot apalah
Molo anggik ku wala darong beba pada oma ima abang nasiak kangen nang rumah tangga gala ya molo iba gasang ada nago dan itu alai molo abang na itu merhasotan misalnya darong dope baru ide pe misalnya anak ni amat tanah perjului non nganguli tutu lah oma tua abang udana manang tua mang tuana ade alai molo adong dope misalnya nunga adong abang na nama rumah tangga itu nama tia nama itu kan abang na itu nama tia nama kan itu buru tua abang na itu ade alai si papa abang non menghargai akak taraf ni bapak anak itu fleksibel dia emang udah teh ya oleh teh mak barang dobe mau lihat mah dia mau bilang ada nami Iya. amang tuan ibah making nunga di bawah kamu atau taringot tuna makabiar makapi iya jadi na perlu si sukunokku aharo jabar ni nama nubu honon sian anak naru siap baru non mau nong pati bopar ini hala iman ya ya malah teh mak jadi nakip tuh mau empat orang aduh jabarna jadi mulai bagasan adat Batak itu sudah nggak dong imang aja anak nggak dong dan itu alai molo naingarong do jabar na mariana kon altina holong rohani anak kon daun na tuana omakna aiduna pagudang-gudang kon iwana do musin na pasikulau dia tuno lagi di balas ma nadinggan dan itu si balgani rohana na ning pasaton na ya hubungan pribadi na lenon na do jebu ni omakna dan itu nalianon na do mobil na ba urusannya kayak anak pun na deh kalian di bagasan ada di udah hubungan pribadi deh atau ini ada perjalanan iya enggak ini udah pejabat dan biar rohana tuh ngepati bupari dihalak dan itu amat tanai pira dan relan dong seperti lain suatu bumbi masih gak bisa melihat masih tuturan lain persoalan apa udah deh mau lo di bagasan ada dengan adong dong ya Jadi yang saya nanya teh di narasumber nami suku sukun nami. ya Jadi molo ina tau ngapa tiba parit ni halak. halo Molo manguli ma manang namuli ma boruna. Kenda perjulu. Ado perani nato di ulau ni artinya burbe inaton huduli panggung motor di Jabodetabek. Ayo untuk suku morate. kan dakipin mau lihat dakip kan nggak udokon dengan dong berhubungan nino mau lo bebana rotu launi ya dia diodoran di hula-hulana alana tulangna na putus na kinadong pago-pago rajay holan ina tau do keluarga na kan ino nuagin molo akan yon tulang ninyon pangulion tetap do inoro ba moloro bana rap sauduram marisi molo nang mangulusi bana molo arang masa misalna ada ngino silakan ana mangulusi molo nang kado leona ilek kado ale mangihutun odoran ni ula-ula iyo jadi molo masalah do bana misalna di panggung marang mejeng ni ono ya nggak berhak lah yang ngepaniaran di alam bana suatu mulu anu margana singaran non na punasa artinya dapat nong di peti bupari na ino dan gitu no itu mulu ada dari dang urusan di amat tanda ya sonari kan sada ina kan mengikut amat tanah do nggak pikir hali di patorak kawin kusada ina misalnya isukun marga hado hamu pasti do konon nado marga di amat tanah marga hado hamu so na ma misalnya inate jauh marga hado hamu marga si aroho marga si lalahiranya parmahan marga si tukil marga si nurat mulai sukun marga hado hamu
Ale molo borua hado hamu ipa bua maboru nei. Ido boru si marmata, boru si agian, boru libung, boru huta barat, boru purba, boru si bolon. Ale molo sukut margaha. Naolo ido hita maruk ko si bata. Ay margaha do amata. Salah do inon. Ay margaha do hamu. Ido do konota. Unang ido ko kita margaha do amata. Salah do inon. Di marga mata ni. Lagi do. Ay margaha do amata. Naolo ido hita ay burua margaha do hamu. Ya lusi natai dan yatusi. Margaon ina isukum namanuk kupe kurang yatusi. Margaha do amata isukum besi amatana. Sa sitong na ng songoni. Margaha do hamu. Burua hamu. Ido hita lapata. Ate. Dah. Sadaina boleh sukun. Disukun. Margaha do hamu. Baru itu ipa buah margani amat tanah. Amat tanah. Margani perhalanguluna. Margani perhalanguluna. Ale mo dokon burua hal hamu. Ipa buah mah. Jadi kita mau manukut do. Dan itu perlu do sosialisasi honot tau. Unang beta dong, ay margaha do amat teja, unang besong oniat ko. Ay margaha do amo. Ido. Amboleh dokon margaon boru oda winda. Ay sunay na usikun margaha amo. Patorang moli sukun inang margaha pa buah mudura marga na mga lapamu. Marga ni amat teja bu. Alim mo sukun na kiburuha mo. Pa buah muna maburuha mo na. Ido patorangan deh, ase takas, dah, ta sosialisasi hor. Ulah kusalai, molo sada inai sukun, margaha do hamu. Patorangon nama, pabon nama margani parah halanguluna. Ale molo sukun buruah do hamu, baru ipa boma buruah. Ate, takas ate. Jadi olo si patah hitau pikir kurang mangatusi margaro amata. Dan itu sasitong na ngauto margaro hamu. Ala nau ngapa ipa huta bana ho. Hutani nama alaga ayat tay unga patibo parik ni amat tay. Jadi marga ni amat tay do sino paniaran ni margao din. Sino langit. Si takasnya teh mata terima ra ate nang pula gajang arong do ya oh amat opu aleti ya mau lihat mak lo nakin ngatong tikos niya dok amang narasumber molo muli anak do boru sianina tenang lao pa patibo parik ni halak nama jalo na ubar tu peradaton bapak tuana molo sodang bapak udana ya nama nukud doa patak kason buha mulu anak sasada manasoni rato dan adung isi bapak udah bapak tuana bui di hopung nama ramaranggi ya jadi mau lihat jadi di kita di akap persiajarat di hari-hari nausalku kan adong dodo kita dongas sapanganan maruk kayak dongan sapanganan dalu-dalu sapanganan lobu sapanganan horbo. Okan idokol sohor sapanganan maru indah na jonok mon. Sapanganan dalu-dalu indah dalu-daluan artinya lomok-lomok. Nah terbulak mau. Arang dope sapanganan lobu indah terbulak muse. Baru sapanganan horbo indah dobuluk mau. Satu gijang. Dan itu ya molo dangarong besok dia bangudai lari mau sapanganan manuk. Akalaki opung na Martino do, bapak na Martino dohot, opung Martino do, dangarong be, naik mau gijang ati di pangarat tuarat dagiro do siat, ke lingkungan di halabatak, naik mau gijang misalnya sapanganan dalu-dalu, mau suarong be, kau sapanganan mal kita silai sabungan, sisada anak sisada boru do kita, sisada luluarak sisada lulboru do kita, kan sisada tantok sisada perindahanan.
Itu kan dia terjadi misalnya di Amerika, Iya, iya. itu bisa jadi. Karena dong tingkat di sifat sapanganan ini, sapanganan mano, sapanganan dalu-dalu, sapanganan lobu, sapanganan orbo. Arong lupe, sapanganan orbo, silima hain, silima hayon. Akan obahai do aturan Allah di belgana, dan kita silima hai, sama gijak, persadaan. Itu, mulu salah do di luar nasing do, mana nak di luar Sileban, di luar negeri di Amerika. Jadi dia dong kumpulan di halak Batak dua dong isedu. Parsaran di halak Batak, nangarong beudo perak. Punguan dia kamar-kamarga. Ya, ini jelas sebab arong dari keturunan. Adalah mga toksyan. Artinya kita kan molo naik ke Kijang ba sorba di Banua utoro sila isabungan baru mau utoro ko siya sa utoro kayo itu boy ya nah sore sukun molo sada ina do ama misalnya nama kapi di bagasan adat nagok menghadapi mah orang do ulah sadari Ay melalui dalam garis keturunan dia tetap nangarong dia. ahla sarasi na karong Ayalana marganina do nalawi. Garis keturunan ni mana do? da nama kapi do kon Oh. Nangarong dito ya. arong dulu sadari si mulu menghadapi Ayak kadus ni rohan. iya bolo tarik dos ni roha toho alira songoron pengertian ni ulo sadari tikit tanga do paula one pangatusion na jolo do mangenokan no ngasi mulo na jolo diulaon paula one do tikit tangga usada burua na baru itu rumah tangga une do manang daw itu dasar filosofi molo laudo kita tu arti di filosofi ini Paula Onedo tikil tangga na perjului berarti dangarong be ulaon sadari tikil tangga na Paula One alam nga takas status na bahwa dia itu dah artinya nang mabalu dohot sama-sama na mabalu ina mabalu dan itu amat tapi na mabalu itu halen molo adong lau kita tu pengertian di tikip tangga do paula uinu sinuangenon Kadus ni rohan. oi dus niroha diulahon itu ale mau lau do kita tu pengertian di paula one do tikip tangga pengatusion de julu ni dan diulahon te ate yang mengudate ya imam bolo na bo pa le panorangnya nate ale tu pangatusian wae daku sini dalam marsitopotan nama dalam marsitopotan nama artinya silaturahmi saling mengunjungi para anak roh mendapatkan manopot parburu romo saya mendapatkan para anak gawe nilai silaturahmi nama artinya hubungan kekeluargaan nomor hula nomor bulu ina mahunu angenon berarti molo ido pengertian na pangatusion na mardalam ma ulaon sadari ate amang ate songodi mate amang ate asli takas jadi udut ni parsiajarata di hari-hari nausal purong implementasi na adong penegasan bahwa adat itu memang benar dinamis alias ngotari ngotot dan dinamis ini benar-benar statis paten mulai tema marsanga patuata marsanga putra Raja Silai Sabungan marsanga pada kita peparanda putra Raja Silai Sabungan Solo Turpuk namar hoja kusilalahina bola oras mari kita oras